Ia, Rhys ap Gwilym dwi'n uwchraddethydd yn economeg yn dysgu yn ysgol busnes Bangor. Dwi'n dysgu economeg dros 3 mlynedd israddedig, felly dwi'n dysgu cyflwyniad i economeg i myfyrwyr yn y flwyddyn gyntaf, a wedyn yn yr ail a trydydd flwyddyn dwi'n dysgu amryw o bynciau fwy arbenigol. Wel, peth gorau beth i economeg yw bod e'n ymwneud efo'r byd fel y ma hi, a beth bynnag sy'n digwydd yn y byd, fedrwn ni defnyddio ein dulliau ni bod medru dadansoddi beth sy'n digwydd. Felly ar hyn o bryd, mae yna llawer o drafod amdan yr argyfwng costau byw, ac yn amlwg mae hwnna'n peth dwi'n trafod yn aml efo fy myfyrwyr i. Ond 2 flynedd yn ôl, o'n i'n siarad am goblygiadau Covid ar yr economi, a cyn hynny oedd Brexit oedd y peth mawr yn y newyddion, ac o'n i'n medru trafod a dadansoddi fel oedd Brexit yn debyg o effeithio ar economi. A wrth gwrs, da ni'n dod yn ôl at gyd o'r pynciau yna, as maen nhw gyd yn dal yn berthnasol i deall beth sy'n digwydd yn yr economi gyfredol. Un o'r pethau gorau am Bangor yw'r ffaith bod gynnon ni gymaint o amrywiaeth o fyfyrwyr. Gynnon ni myfyrwyr, llawer o myfyrwyr sy'n dod o'r ardal lleol, gynnon ni myfyrwyr sy'n dod o ledled y Deyrnas Cyfunol, ond hefyd nifer fawr o myfyrwyr sy'n dod o dramor hefyd, a maen nhw gyd yn dod o'i safbwyntiau nhw a'i weledigaeth nhw sy'n dod o llefydd arall ledled y byd. Felly, enghraifft ar hyn o bryd yn y modiwl trydydd flwyddyn dwi'n dysgu, mae gen i 2 myfyriwr o'r Eidal, ac wrth gwrs maen nhw efo cefndir draw wahanol i llawer o'r myfyrwyr eraill sydd gynnon ni fan hyn, a mae trafod pynciau yn ymwneud ag economeg o'r safbwyntiau wahanol yna yn wastad yn difyr.